Мо, кушто, кунам? Республикысе школ ден ссузлаште тунемше-влак тыгаяк лӱман модышыш ушненыт. Тений интеллектуал модыш 15 командым чумырен. Ӱдыр ден рвезе-влак 35 йодышлан вашештеныт. Сеҥыше-влак умбакыже таҥасаш тӱҥалыт. Финал май кыдалне Москошто ВДНХ-ште лиеш. Кумданрак Эльвира Петрован сюжетыштыже. Республикын икмыняр школ да ссузла гыч ушан да чолга ӱдыр-рвезе-влакым «Мо, кушто, кунам» интеллектуал модыш ик площадкыш чумырен. 15 команда шке шинчымашыжым терген. Евстолия Арсаева Ургакш посёлкысо лицей-интернатыште 12-мше классыште тунемеш. Республик кӱкшытан интеллектуал модышыш икымше гана ушнен, но тыгай практик нунын школышто шукертсек кучылталтеш. Мемнам ямдыленыт кок учитель, тиде учитель математики да учитель английского языка. Тыгеак мемнан школышто эрта тиде игра шыжым, телым да шошым. Пока мемнан вот школышто тунемына, кум гана эрта, мемнан погынена лицей класс, тиде куд класс, да эше 9-ше класс, 6 команда дене. Каждый командыште куд ученик да 6-ше еҥ тиде учитель. Ме республикышке толна шке палышнам тергаш, шуко палымым муаш да иктаж-мо денжат полша экзамен дек подготовиться. Тыгаяк шонымаш дене Козьмодемьянск ола гыч «Дарование» школ-интернатын тунемшышт ушненыт. Ӱдыр ден рвезе-влаклан тыгай модыш палыме. Нунат шке районышто ойыртемалтыныт. Сандене командышке эн ушан да чолга, кугурак класслаште тунемше йоча-влак чумыргеныт. Тетявлӓн кынам кымда пӓлӹмӓшӓн ылыт, ӹлӹмӓштӹ нӹнӹлӓн куштылгы лиэш, пакылаат ӹшкӹмӹштӹн вӓрӹм моаш. Сӹндон тагачы тишкӹ сек яжо, сек ышан тетявлӓм мӓ хала гӹц Козьмодемьянск ола гӹц канденнӓ. Тиштӹ вот тетявлӓ лоштыжат, кудыт лоштыжы каждын шке направленийжӹ улы. Иктӹчӹ кыдывлӓжӹ математикым пиш кымдан тыменет, кыдыжы биологийым, кыдыжы просто кымда кругозоран тетявлӓ ылыт. Сӹн доно изиш ямдылалтмашыжат лиӓлтеш тишкӹ толманцын. Интеллектуал модышым «Знание» лӱман Российысе общество эртара. Тудо тӱнямбалсе модышын правилже почеш эрта. Йоча-влак 35 йодышлан вашештеныт. Нуно литература, историй, математика, сымыктыш да моло денат кылдалтше лийыныт. Йодышлан вашмутым йоча-влак вигак планшет але телефон гоч колтеныт. Йодыш-влак чылалан икгай улыт. Ий гыч ийыш практик ончыкта, нуно оҥай да шонкалаш таратыше, тӱрлӧ аланым авалтыше улыт. Литератур, историй, математика, физика да молат. Йодыш-влак школ программылан келыштаралтыныт, посна ямдылалташ огеш кӱл. Ме Юл кундем федерал округ гыч куд регион улына, кӧ тиде модышым эртарен колтен. Кокла шот дене эн сай команда-влак 14-16 йодышлан чын вашештат. Тыге тений «Мо, кушто, кунам» интеллектуал модышышто Мегатех лицейын командыже сеҥен. 2-шо да 3-шо верым Шернур районысо 2-шо номеран школ да 12-шо номеран лицейын командыже налын. Юл кундемысе регионлаште сеҥышыш лекше команда-влакын результатыштым ончен, эн виян 4 команда Москош кая. Финал модыш 14-15 майыште ВДНХ-ште лиеш. Тушто чылаже 35 команда таҥасаш тӱҥалеш.